Naragsakan nagiti residente ti Barangay Pingat sa Bangan iti programa a Libre a Pukis. Ngayon pa ay ti First Mountain Province Provincial Mobile Force Company para kadakwada. Kas kadagdi ubing natarakin iti panagserikda iti klase inton Hunyo ken dagiti natatengan a presko iti riknadan kalpasan mapukisan. Kabinadang namot iti aktibidad dagiti kamang ti Mountain Province Police Provincial Office ken Sabangan Municipal Police. Dahito ket panang suportado matlang iti medical mission ken community outreach activity siyangkat iti nasawa barangay. Timulong damatlaeng iti pangibunag iti equipment ken supplies ken nang paay iti mobile security escort manipud bontok aging gapingad sa Bangan. Pudno unay nga wan kapar sirag sa kamarikna iti pangipaay iti serbisyo komunidad.